¿Real o mito? ¿Es verdad que se puede sobrevivir sin fogata solo poniendo muros? Pues vamos a comprobarlo. Pues lo primero, cortar estos árboles para prender la fogata y que se expanda. Ahora sí a talar como pinches locos. Hasta tener todos los muros posibles. Ponemos los muros, y ahora a esperar que se apague la fogata y se haga de noche. Listo, la fogata está apagada, pero estamos rodeados de muros, veamos qué hacen. ¡Ay, hijo de su puta! Pues es mito, me dieron en la madre. Comenten sus dudas sobre los mitos y realidades de 99 noches en el bosque. Un abrazo, adiós.